Шумбра ульть, эрзянь ломань! Кода свал таргочистэ ушодтано таргочинь кортамотнень. Меельце кортамотнень ютавтомсто минь вана ушодынек зярдо васняяк минь кортынек рузокс, мейле поладынек эрзякс, каня мекевланг. Ну, васняяк ульнесь мелесь истямо эзь лисе таго мезе, а мейле кармасть кортамо ломанть. Те вадря тевесь, варштасынек, нама эряви седе вадрясто анокстамс. Стака бойкасто, вана кортат эрзякс, мейле нейке кортат рузокс, мейле одов кортат эрзякс. Те стака. Ансяк минь течи варштасынек, течи минек темась Хатыркане, истямо День памяти татаронь, татаронь кельсэ. Татартнэ ледстить чинть, зярдо ульнесь Казанесь нельгезь, изнязь, пултазь, калавтозь московонсетне. Кортатано, кона ёндо тесэ эрзятне. Кона ёндо эрзятне, седе лиякс ёвтазь, лиякс ёвтазь, седе муса. Ёвтнетяно седе, мекс татаронь Хатыркане те ледстнема чи Равчирень весе раськетнень туртов. Мезе кандсь тёжа ветесядт ведьгемень кавтоце иестэ Казанень саемась эрзя раськентень? Мейсэ Московонь агрессиянь тувталтнэ, кода те токатизе эрзя раськенть? Вана весе минь кортатано, ёвтаса ней рузоксонзо. Друзья, говорим о том, почему Хатыркане является общим днем памяти для всех народов Поволжья. И что означает для эрзянского народа падение Казани в 1552 году. Каковы были причины и последствия московской агрессии. Но вот тут есть предложение, что нужно делать наоборот. То есть сначала говорить на русском, а потом говорить на эрзянском, чтобы человек мог, например, сам попробовать перевести это. У меня есть текст только на русском. На эрзянский я не переводил, тут это честные условия, я перевожу вот просто с листа. Но прежде чем начать про разговор по теме, я бы хотел предложить такое задание. Я написал его в чате. Есть фраза одного человека, мы в конце скажем, кто это сказал, а вы подумайте, во-первых, что это означает, а во-вторых, попробуйте перевести это на эрзянский и написать или в чат, или в комментариях. Лучше в комментариях. Их все видят, а чат не всем видно. Вот такая фраза. Вот сидит заключенный в темнице ни год, ни два, и кажется ему, что он ослеп, но это слепа ночь, что вокруг него. И кажется ему, что цепи крепки, но оковы его давно переела ржавчина. И кажется ему, что он очень старый, но это стара темница, в которой он заключен. Поэтому заключенный не верит своим рукам и не пробует их силы. И Спаситель нужен только для того, чтобы крикнуть «Встань!», чтобы от звука этого вздрогнул узник и рассыпались кандалы на руках. Это непростое дело, но многие говорят, что на эрзянском не все можно сказать, но давайте попробуем. Те аволь шожда тевесь, ламот кортыть, келя эрзякс ламо мезе а ёвтави, нама те а шожда, ансяк мон ёвтан тыненк те тевесь тееви эрзякс. Эрзянь кельсэнть ёвтави эрьва мезесь. Ули, улить вариантнэ, та-кодат улить эсь мейсэ арсематне сёрмадодо. Если есть варианты, пишите. А теперь говорим, дальше читаем на русском и потом переводим на эрзянский. В 1552 году московскими войсками была уничтожена Казань, а вместе с ней и Казанское ханство. Прошло почти 500 лет. Почему же до сих пор оно волнует не только татар, но и московскую власть? Вчера полиция задержала в Татарстане татарских активистов перед намазом в день памяти погибших от войск Ивана Грозного при обороне Казани. Москва не хочет, чтобы защитников Казани помнили. Что же случилось в далеком 1552 году? 1992 иестэнть Казанесь ульнесь изнязь истожазь Московонь ушманвийтнесэ. Мартонзо ульнесь изнязь Казанень ханстваськак. Се чистэнть ютасть аламодо а ветесядт иеть. Мейсэ эно те шкас сон мелявты аволь ансяк татартнэнь, сон мелявты Московонь кирдивиентькак. Исяк полициясь кардызе Татарстансо татаронь активисттнэнь, конат пурнасть ютавтомо намаз, чавозтнень чавозтнень ванстома, ледстнема чистэнть, чавозтнень Иван Грознонь ушмантнэсэ, Казанень идемастонть. Московонть арась мелезэ ледстямга Казанень идицятнень. Мезе эно теевсь те васоло течи минек туртов 1992 иестэнть. Чтобы понимать это, нужно знать свою историю. Историю татар, эрзян, чувашей, коми. История народов наших не преподается в наших школах. Вместо нашей истории нам предлагают суррогат – историю государства российского. Чарькодемга тень эряви содамс эсь эрямопингенть: татаронь, эрзянь, ветькень, коминь эрямопингенть. Минек раськетнень эрямопингесь а максови минек школатнесэ. Тень таркас миненек максыть суррогат история государства российского ёвкскенть. Падение Казани и уничтожение Казанского ханства было трагедией для всех народов Поволжья. Сегодня мы попытаемся разобраться, почему так. Казанень правтомась, Казанень ханствань изнямось ульнесь трагедиякс весе Равчирень раськетнень, Равчирень весе раськетнень туртов. Течи минь арсетяно, кортатано мейс истя. Но начинать нужно издалека. Ансяк ушодомс эряви васолдо. Во второй половине VII века кутригурские племена под началом Котрага, это один из пяти сыновей Кубрата, двинулись из Приазовья с территории Великой Булгарии на север и обосновались в районе Средней Волги и Камы, рассеявшись среди преимущественно финно-угорских племен. Сисемце пингень омбоце пелькссэнть кутригуронь раськетне, конататнень ветясь Котраг, те вейкесь Кубратонь вете цёратнеде, сыргась Азов иневедень чиретнестэ Ине Булгариянь масторстонть пелевеёнов. Лоткась куншка Равонь чиретнесэ, Камань чиретневаяк. Сравтнесь финно-угрань раськетнень юткова. Булгары, имевшие сильную военную организацию, постепенно вытеснили или завоевали тюрко- и финно-угроязычные племена. В результате в Среднем Поволжье в VIII веке возникает Булгарский союз племен, впоследствии преобразовавшийся в государство Волжская Булгария, города Булгар, Биляр, Сувар. Булгартнэнь ульнесь пек виев ушман тевень ветямось. Аламонь-аламонь сынь эшкизь ве ёнов, саизь эсь кедьалов тюркатнень, финно-угрань раськетнень. Седе тов, теде мейле, Рав куншкань чиретнесэ кавксоце пингестэнть теезель булгаронь истямо раськень вейсэндявкс, кона седе тов велявтсь кирдий масторокс Рав чирень Булгария, Равонь Булгария, оштнэ Булгар, Биляр, Сувар. В тексте нет, но я не, мы не знаем сегодня, как называлось это государство на самом деле. Ну, вот в современном говорят сегодня Волжская Булгария. Минь а содатано кода сонзэ икеле лемдясть, течи сонзэ лемдить Равонь Булгария. Входили или нет в это государство эрзяне? Нет. Совасть эзть сова те масторонти эрзятне? Арась, эзть совакшно. Энциклопедия Кирилла и Мефодия указывает, в то время как войска Улуса Джучи совершали первые два похода на Волжскую Булгарию в 1229 и 1232 годах, Суздальские войска громили главного союзника булгар, эрзянского князя Пургаса. Это прямо указывает на то, что государство Эрзя Мастор было. И не в составе Волжской Булгарии, иначе ее не называли бы союзником. Кириллэнь Мефодиень энциклопедиясь невти: се шкастонть, зяро Улус Джучинь ушманвийтне каявкшность васенцеде каявкшность каявкшность Равонь Булгария лангс, кортамось 1829 1832 иетнеде, Суздалень ушмантнэ каявкшность прявт сехте покш кирдий ялгатнеде, булгартнэнь, эрзянь Пургаз лангс, эрзянь Пургаз эрзянь инязоронть лангс. Кода меремс, Эрзя масторонть лангс, лиякс меремс. Те видестэ невти, Эрзя масторось ульнесь. Сон ульнесь аволь Равонь Булгариянь кедьало. Лиякс сонзэ а лемдявлизь кирдий ялгакс, союзником. Слово союзник в эрзянском языке нет, мы предлагаем использовать вот кирдий ялга, государственный, друг государства. Понравится, будут применять эрзяне, не понравится, не будут. Туи мелезэнк, карма, карми, туи ломатнень мельс, те валось карми путовомо, валсюлмавксось, а туи а карми. Тееде од валт, ялгат. Делайте новые слова. Волжская Булгария была развитым современным государством. В 922 году там ислам там становится государственной религией. Но это не помешало дружественным отношениям с эрзянами, проповедовавшим эрзянскую веру. Равонь Булгариясь ульнесь икеле молитятне, икеле молиця мастортнэнь ютксо. Тосо тонавтолмат ульнесть, шкинемась ульнесь, содалмат ульнесть. 922 иестэнть тосо ислам теезель кирдий кемемакс. Ансяк те эзинзе тургавто сонзэ эрзятнень марто. Ве масторсонть ульнесь вана ислам, Эрзя масторсонть ульнесь эрзянь кемемась, тень лангс апак вано, неть кавто мастортнэ ульнесть эрясть ялгаксчисэ. В 1236 году Волжская Булгария была покорена Ордой. Затем были покорены все княжества, которые сегодня называют почему-то русскими. Но русская Википедия пишет, среди глав покоренных княжеств, приезжавших в Орду за ярлыками на княжение, имя Пургаза не упоминается. Это интересно, но это уже отдельный разговор. 1836 иестэнть Равонь Булгария ульнесь саезь ордасонть кедь алов. Седе тов ульнесть саезь весе неть княжестватне, конататнень течи лемдить таго-мейсь рузонь княжества. Сестэ сынь истя эзть лемдяво. Ней вана стакасто ютавтомс, ансяк мон варштаса среди глав покоренных княжеств. Кедьалов саезь княжестватнень, пряжествань прявтнэнь ютксо, прявтнэнь ютксо, конат сакшность ордав ярлык мельга, Пургазонь лемесь а ледстневи. Мон арсян, эрзянь раськесь, те невти эрзянь раськесь эзь ульне саезь, аволь саезь, эзь саезе, эзь ульне саезь ордасонть кедьалов. Поклонявшиеся богу тенгри-ордынцы, это боголюбская вера, не видели в местных религиях конкуренции и одинаково уважали и попов, и мулл, и шаманов, и эрзянскую веру тоже. Се шкатнестэ покш пельксэсь ордань раськетне кемсть тенгри пазонтень. Те пазонь вечкиця кемема, сынь эзть нее тескень религиятнесэ, тескень кемематнесэ, кодамо конкуренция, сынь вейкетьстэ покшкавтнесть поптнень, муллатнень, шамантнэнь, нама, эрзянь кемемантькак. В 1261 году была основана Сарайская епархия, которую основал митрополит Киевский Кирилл, Кириллов II. По этому поводу эрзяне шутят. С Кирилла началось, Кириллом и закончится. Кстати, Владимир Гундяев, патриарх Кирилл Эрзя. Но гордиться нам нечем, он уже давно, давно даже и не мордвин, а русский. 1838 иестэнть ульнесь юровтозь Сараень епархиясь ордасонть. Юровтыцясь ульнесь Киевень митрополитэсь Кирилл II. Мон а карман ютавтомо Кирилл Омбоце, а карман ютавтомо Петр I, Екатерина II, кода ули истя кармавтомо лемдямо. Кирилл II. Тень кувалт эрзятне ракить: Кириллстэ ушодовсь, Кириллсэнть весе прядови. Кие а соды, Владимир Гундяев, патриарх Кирилл, эрзя, ну, эрзя, ундоксонзо эрзянь. Тесэ пря шнамс аволь мейсэ, сон натой а мордвингак, сон течи лемди эсь прянть рузокс. А в 1320 году хан Узбек утвердил ислам в качестве государственной религии Орды. Многочисленные сторонники Христа и Тенгри бежали кто к Гедимину, Великое княжество Литовское, Жемайтское и Русское, а кто в Московское княжество к Юрию Даниловичу. 1320 иестэнть Узбек ханось кемекстызе исламонть кирдий, ордань кирдий кемемакс. Христоснэнь кемицятнень, Тенгри пазонтень озныцятне оргодсть кие Гедиминнэнь, Литовань ине княжествантень, кие Московонь княжествас, тосо сестэ прявтокс ульнесь Юрий Данилович. Вана лемезэ тесэ Великое княжество Литовское, Жемайтское и Русское, ансяк кода ютавтомс содан эрзякс, рузонь а ютавтови, те а рузонь ульнесь масторось, кортасть лиякс руське, аволь русское, руське. Эно, седе тов. Тому самому Юрию Даниловичу, который за 3 года до этого, в 1317 году, женился на сестре хана Узбека Кончаке. Вместе с ней он получил право собирать дань для хана Узбека, а также золотую тюбетейку, которую позже стали называть шапкой Мономаха. Кстати, тюбетейка женская и, скорее всего, была подарена Кончаке, жене Юрия. Но москвичи народ проворный, сделали из тюбетейки, из женской тюбетейки, символ самодержавия России. Те самое се Юриесь, конась 1379 иестэнть, саизе мирдене, саизе урьвакс, нолдык чумом, истя саизе мирдене Узбек ханонь сазорканзо Кончакань. Саизе мирде Кончакань, Узбек ханонь сазорканзо. Кончаканть марто сонензэ макссть мельтопавтомо пурнавкс каявкстнэнь, каявкстнэнь Узбек ханонть туртов. Теде башка сырнень тюбетейка, конань седе тов кармасть лемдямо Мономахонь шапкакс. Тень пингстэ те тюбетейкась авань. Ули арсема, сон ульнесь казнезь аволь те Юриентень, сон ульнесь казнень Кончаканень. Ансяк москвичне ломантне те шкас истят эрязкалить. Сынь тейсть тюбетейкастонть Россиянь самодержавиянь символ, ине тешкс. Почему мы об этом и говорим? Мейсь минь теде кортатано. Именно эти два события, женитьба Юрия и бегство христиан в Москву, способствовали усилению Москвы и формированию будущего государства, которое держалось и держится на пытках, убийствах, клевете, предательстве, воровстве. Неть вана кавто тевтне, Юриень урьвакстомась, христиантнэнь Московов оргодемась, сынь пек виевгавтызь Московонть, и те пек лездась сычинь масторонь стявтомасонть. Масторонть, кона кирдевсь, кирдеви течияк нарьгамотнесэ, нарьгамотнесэ, чавоматнесэ, манчематнесэ, миематнесэ, саламотнесэ. После смерти хана Узбека начался длительный период междоусобиц. За 60 лет ханы менялись 44 раза. В начале 16 столетия Золотая Орда распалась на несколько орд. Большинство эрзянских земель оказались в Казанском ханстве, которое в 1438 году основал хан Улу Мухаммед. Узбек ханонь куломадо мейле ушодовсь кувака шка, зярдо хантнэ тюрсть эсь юткова. 30 иень перть хантнэ полавтовсть 45 нилексть, лиякс меремс 40 кирда, 44 кирда. 35 иетнестэ Сырнень Ордась. каладсь знярыя орда лангс. Эрзя масторонь покш пельксэсь понгсь Казанень ханствантень, конанть тёжа нилесядт 38 иестэнть юрвтызе Улу Мухаммед ханось. Мон варштаса, паряк кияк таго мезе сёрмадсь, улить кевкстемат, арасть кевкстемат, кевкстемат арасть. Сестэ ловнотано, ютавтано седе тов. 200 лет поволжские народы варились в ордынском котле. Влияние было взаимным. Никто не забыл, что на этой территории когда-то была Волжская Булгария. Может быть, именно это привело к тому, что после распада Золотой Орды в середине 15 века возникает Казанское ханство, известное как Булгарский вилаят. Кстати, позднее, после первого захвата Казани в 1487 году, Иван III принял титул князя Булгарского, то есть Москва знала, что это на самом деле. Кавтосядт иеть Равчирень раськетне пидесть, пидевсть, лакасть ордань соргалксонть. Тень пингстэ раськетне эрьвась лия раськетнень пельде таго-мезе свал сайсь, таго-мезе свал макссь. Тень пингстэ кияк эзь истовто Равонь Булгариядонть, кона ульнесь неть мастортнэсэ. Паряк секс, сырнень ордань каламодо мейле, кеветее пингень куншкасо, те тёжа 438 иестэ, ульнесь стявтозь Казанень ханствась, кона теде башка лемдясть Булгаронь вилаят. Седе тов, зярдо Московонь царесь васенцеде саизе Казаненть, те тёжа 487 иестэнть, Иван III сестэ сайсь эстензэ титул «князь болгарский». С распадом Золотой Орды Москва тоже получает самостоятельность. За неимением твердой руки начался период обострения противоречия, противостояния между московитами с одной стороны и волжскими татарами с другой стороны. За 85 лет, начиная с 1467 года, через эрзянские земли прокатилось 7 войн. И почему я говорю московитами, как говорят украинцы? Потому что на самом деле это было Московское царство, оно не называлось тогда Россией, они сами себе не называли русскими. Сырнень орданть каладомадо мейле Московоськась, Московоськак кармась эрямо эсь мельсэ. Кеме кедтеме ушодовсть каршо аштемань пштилгавтомат Московсо эрицят, Московонь прявтнэнь ютксто ве ёндо, Равонь татартнэнь омбо ёндо, лия ёндо. 85 иень перть, ушодозь тёжа 437 иестэнть, Эрзянь Масторганть ютасть сисем тортингеть. Как жилось эрзянам в Казанском ханстве? Ну, нас не затягивали насильно в ислам. Мы сохранили свою веру, находясь по факту в ордынской оккупации. Эрзяне служили в ордынском войне, платили налоги. Войске платили налоги. Скорее всего, в Казанском ханстве людям жилось, жилось лучше, чем в московском. Почему я так думаю? Во-первых, в Казанском ханстве еще оставались правила и обычаи Волжской Булгарии, государство более цивилизованное, чем Московское княжество. Кроме, там действовало в те времена, продолжало действовать яса Чингисхана. Это суровые законы, но они соблюдались. Не было вот такого московского беспредела. И третье. Вы, наверное, встречали в истории, как эрзяне такого-то села там основали другие села. Так вот, никогда эти села не основывались на запад от старого села, из села, откуда ушли. Всегда на восток, подальше от Москвы, поближе к Казани. Кода эрясть эрзятне Казанень ханствасонть? Минек эзть уско вийсэ исламс. Минь ванстынек эсь кемеманть, зярдо ульнек ордань оккупациясонть. Эрявсь та-кода эрямс, эрзятне уредсть ордань ушман вийсэнть, важодсть, пандсть каявкст. Ули арсема, Казанень ханствасонть ломантне эрясть седе вадрясто. Мезть мон истя арсян? Васенцеде Казанень ханствасонть кадовкшность койтне-лувтне Равонь Булгариянь. Равонь Булгариянь ульнесь седе сэрей цивилизациясь, меремс истя, Московонь княжестванть коряс. Теде башка, тосо вановсь Чингисханонь ясась. Те ульнесть кежейть, кеметь койтне, ансяк сынст ванстасть, вансть сынст лангозост. Колмотеде, мон арсян, тынь вастовкшнынк истят ёвтнемат, кода та-кодамо велестэ эрзятне юровтсть лия та-кодамо веле. Ванынк, муинк. Зярдояк неть велетне эзть юровтово чивалгома ёнов, Москов ёнов. Свал чилисема ёнов, седе васов Московдонть, седе малав Казанентень. В 1552 году спецоперация Москвы окончилась аннексией Казанского ханства. 1058 иестэнть Московонь спецоперациясь прядовсь Казанень ханстванть аннексиясо. Вот это интересно. Московские властители оправдывали, это так и есть, разгром Казани многолетним противостоянием Казани и Москвы и невиданным по московским меркам богатством Казанского ханства. Казань, кроме того, рассматривалась как плацдарм для дальнейшего усиления обороноспособности Москвы. Не забыли и о восстановлении исторической справедливости, поскольку она, по утверждению агрессора, Казань, раньше принадлежала именно им. Но мы знаем уже, что никогда Казань Москве не принадлежала. Московонь кирдийтне ёвтнить Казанень саемань тувталтнэде. Васенцеде келя те перть каршо аштемась, Казанень Московонь каршо. Теде башка а марявикс, а неявикс сюпавчисэнть Московонь ханствань. Те вана не течи морыть, потому что нельзя быть красивой такой, икеле морась Московсо, потому что нельзя быть богатым таким. Казань теде башка вановсь кода плацдарм, вадрялгавтомга Московонь идеманть. Тень пингстэ Москов лангс, кода меремс, Казанесь эзь каявкшно. Мейс эзь каявкшно? Свал весе неть тортингетнеде мейле Московось мольсь икелев. Те Московось свал сайсь модат шабратнень эйстэ пельде. Эзть истовто эрямопингень видечинть ванстомадонтькак. Сынь ёвтнесть, келя, вот Казанесь икеле ульнесь Москов, Московонь. Мон а содан, кода тень кемемс. Ули мелеть тонь сак мельс кемемс, а кемемс. Мезде аламо ки, извините, про что мало кто знает. Мезде аламо кие соды. Почти сразу после захвата Казани на оккупированных территориях запылало освободительное восстание. Вместе с татарами в нем принимают участие эрзяне, чуваши, марийцы, представители других народов. Москва жестоко наказывала мятежников, но это лишь усиливало сопротивление. Восстание было подавлено только в 1557 году. Нейке Казанень саемадонть мейле оккуповазь территориятнесэ кирвайць олячинь кисэ кепсетема. Рузокс ёвтаса. Сегодня эрзяне используют для слова «свобода» олячи. Но, как бы там ни было, олячи очень похоже на слово «воля» русское. Мы нашли слово в словаре Паасонина «воля» на эрзянском языке «эрьке». Эрьке, кроме этого, и озеро. Но так бывает. Вспомните, коса, три значения. То есть эрьке, эрь – это воля. Мы попробуем использовать его дальше, понравится вам, будем, будет такое слово в эрзянском языке, восстановлено. Нейке Казанень саемадонть мейле оккуповазь территориятнесэ кирвайць эрьке кисэ кепсетема. Татартнэнь марто вейсэ сайсть, эйсэнзэ сайсть пелькс эрзятне, ветькетне, маритне, лия раськетнеяк. Московонсетне кежейстэ кардасть кепсетицятнень, ансяк те ансяк седеяк теде мейле ансяк теде мейле седеяк ламо ломанть совавтсть кепсетемантень. Сон ульнесь кардазь ансяк тёжа ветесядт ведьгемень сисемце иестэнть. Ханство вошло в состав Московского царства. Ханствась совась Московонь кедьалов, Московонь царствантень. Кроме татар, власть московского царя распространилась на многие другие народы – чувашей, удмуртов, эрзян, мокшан, марийцев, башкортов. Татартнэде башка, Московонь кирдиесь ульнесь Московонь кедьалов понгсть лия раськетнеяк – ветькетне, удмуртнэ, эрзятне, мокшотне, маритне, башкортнэ. Весе, кить тосо эрясть. Именно после этого началась насильственная христианизация, москвитизация, а затем русификация наших народов. Самое теде мейле вана ушодовсь вийсэ христианизациясь, Москов, Московсо эрицякс, московитэкс велявтомась, русификациясь минек раськетнень. Уничтожение Казани и Казанского ханства было началом оккупации Москвой наших народов. Казанень изнямось, Казанень ханствань аннексиясь, те ульнесь минек раськетнень Московсонть оккупациякс. Чтобы скрыть это, нам придумали сказку про историю государства России. Кекшемга тень миненек тейсть государства российского ёвкске. Нам придумали праздник 500-летия добровольного вхождения несуществующего мордовского народа в состав Российской империи, государства. Это 1985 год. А что произошло в 1485 году? Ничего. Миненек тейсть инечи ветесядт эсь мельсэ совамсто а истя лиякс минек тейсть инечи мордвань раськенть эсь мельсэ Россиянь кирдиентень, государствантень совамодонть. Мордвань раськесь арась. Кода, кодамо те эрзятне, мокшотне ве мельсэ совасть, ну, теде кортамскак а мезе. Те ульнесь тёжа 985 иестэнть. Мезе истямо ульнесь тёжа нилесядт кавксо иестэнть? Мезеяк. Через 27 лет, в 2012 году, отметили тысячелетие единения мордовского народа с народами России. А что произошло в 2012 году? Никакой России тогда еще не было. А что, народы уже были? И Москвы еще не было. 27 иень ютазь, кавто тёжа кемгавтовоце иестэнть Мордовиясо, Россиясо тешкстызь тёжа иеть мордвань раськенть, рузонь раськетнень марто вейсэндямодонть. Так, то есть мезе ульнесь, мезе ульнесь ютавтозь тёжа кемгавтовоце иестэнть. Кодамояк Россия сестэ арасель, кодамояк Москва сестэ арасель, а вана вейсэндямось келя ульнесь. Поэтому этот день не только для татар день памяти, но и для всех волжских народов это день памяти. А значит, и для эрзян тоже это день памяти. И мы призываем, приглашаем этот день отмечать воспоминаниями, отмечать, вспомнить имена. Нам есть кого и что вспомнить. Те чись, катаркане, те аволь ансяк татартнэнь туртов ледстямо чи, ансяк те весе Равчирень раськетнень туртов ледстямо чи, те эрзятнень туртовгак ледстямо чи. Минек эряви те чистэ ледстямс, мезе ульнесь сеть шкатнестэ татартнэнь марто, ветькетнень марто, маритнень марто, мокшотнень марто. Минек ули мезе ледстямс, минек ули кинь ледстямс. Так, я закончил. Теперь там было задание, не задание, а предложение перевести. Тосо ульнесь тердема ютавтомс эрзянь кельс те вана ёвтамонть. Мон а содан кинь лись, кинь эзь лисе, кияк эзь сёрмадо, ёвтан, кода ютавтынек минь. Ёвтан, кода, скажу, как мы перевели выражение, с которого мы начали. Я напомню, какое оно было. Вот сидит заключенный в темнице не год и не два, и кажется ему, что он ослеп, но это слепа ночь, что вокруг него. И кажется ему, что он очень старый, но это стара темница, в которой он заключен. И думает он, что цепи крепкие, но оковы его давно переела ржавчина. Поэтому заключенный не верит своим рукам и и не пробует их силы. И спаситель нужен только для того, чтобы крикнуть «Встань!», чтобы от звука этого вздрогнул узник и рассыпались кандалы на руках. Вана ашти чопода пекстамо кудосо пекстазесь ламо иеть, а вейке, а кавто, а ней мезеяк, арси сокордавсь. Алкукс, сокор чопода весь перьканзо. Маряви сонензэ пек сон сырелгадсь. Видестэ, ташто пекстамо кудось, конасонть сонзэ кирдить, сыре. Сон арси синдертне сонзэ нардевть. Теяк а виде. Кшнинь кершамотне умок чеменязь чекерясть. Неть арсематнеде пекстазенть арась кемемазо эсь кедтненень, секс а варштыяк синдертнень сеземест. Те ломанентень, те ломаненть идицянтень эряви ансяк серьгедемс: Стяк! Сорнось кадоволь пекстазесь, сеземга эсь кершамо рисьметнень. Это слова Леси Украинки, Ларисы Петровны Косач, в замужестве Косач-Квитка. Неть валтнэ ёвтнизе Леся, Леся Украинка, лиякс Лариса Петровна Косач, сон рузокс эрзякс вейкетьстэ ёвтави. Ялгат, шкась минек прядовсь. Так и, так, так и, так и вана раки, путсь истямо чама ракиця. Сюконян эрьвантень кие кие ванызе пезэнзэ, сюконян эрьвантень кие вансазо седе тов. Варштак ютавтынь тынсь, ютавтынк тынсь эрзякс, мезе лиси. Сёрмадодо мезе эзь вечкеве, сёрмадодо мезе эряви полавтомс, тосо ули адресэзэ паргонть. Карматано учотомо, учомо. Мон арсян ансяк вейсэ минек таго мезе полавтови минек течинь эрзянь эрямосонть. Вастомазонок, ялгат.